Alamat 13 kan. Bismillahirrahmanirrahim. Umuruddin wa ma'na tauhid lughatan. Dalam penjelasan geutanyoe keu padé-padé peukara nyang na terkait nyang dikatakan teuh agama ataupun innad din indallahil Islam, dan kiban pengertian adalah tauhid kon dengan istilah nyang ka maklum. Faidah umuruddin arba'ah. Umuruddini arba'atun, kama qalahu Nawawiyu, ay alamatu wujudihi, wa qad nadhamaha ba'duhum faqal. Kalimat agama itulah pengertian jih na peuet macam. Artinya, terkumpul satu, dua, tiga, dan peuet geukheun gobnyan ureuëng meuagama. Satu daripada peuet hana terkumpul, maka kon geukheun ad-dinu. Sama dengan sidroe ureuëng nyang menganut saboh-saboh agama, terutama nyang menyangkut dengan ad-dinul Islam, harôh na peuet macam di dalam jih baru geukheun ureuëng nyan ureuëng punya agama. Nyang keudua, penjelasan dalam pasal nyoe, pengertian tauhid secara lughatan. Karena ka lheueh na dilikot makna tauhid dengan secara syar'iyah, ataupun syariatan, atau dengan makna tauhid nyang ka lheueh na penjelasan dilikot. Lalu Imam Nawawi, beliau mengatakan, alamatu wujudihi adalah dipeugét lé tanda lé Imam Nawawi. Beliau mengatakan, alamatu wujudihi, yaitu peuet macam. Tanda-tanda nyang bahwa bak sidroe ureuëng tanda na agama, peuet macam na. Apabila hana satu daripada peuet ataupun hana meusapat ban peuet macam, maka sama dengan jih alamat untuk dinun hana. Barang peuet macam tersebut menjalankan sebagai nazam oleh sebahagian daripada para ulama dengan kata jih, umuruddin sidqu qasdin, wafaul ahdi, wa tarkul manhiyyi, kadza sihatun, kadza sihatul aqdi. Umuruddini sidqu qasdin. Agama itu na padi-padi pekerjaan yang dikatakan tersusun jadi ad-dinu. Yang pertama daripada peuet macam sidqu qasdin, tujuan itu harus paih. Yang kedua, sifat jih wafaul ahdi, peue nyang ka lheueh geutanyoe ikat perjanjian dengan Allah harus kita sempurnakan. Dan yang ketiga adalah peue atra nyang ka neularang lé Tuhan harus geutanyoe tinggalkan. Demikian pula kira-kira barang nyang tapeubuet kadza sihatun, sihatul aqdi, maknanya adalah yang hal-hal yang menyangkut dengan kiban peue atra itu baru sah. Kalau demikian, dalam kalimat umuruddin sidqu qasdin, wafaul ahdi, tarkul manhiyyi, sihatul aqdi. Peuet macam na bak sidroe geutanyoe manusia, maka geukheun teuk bak ureuëng nyan kana adalah ad-dinu. Lalu kemudian kiban tapeugét analisa di antara pengertian qasdu sidqin ataupun sidqu qasdin. Fasidqul qasdi adaul ibadati bin niyati wal ikhlas. Adaul ibadah bin niyati wal ikhlasi. Apabila sidroe ureuëng geuneuk kheun di jih tujuan jih, kasad jih ka beutôi, sidqul qasad. Toh tanda tujuan geutanyoe ka nyoe, nyang pertama, melakukan, menunaikan ibadat apapun dengan niat dan dengan ikhlas. Sama dengan di jih, hana sah sesuatu terkecuali dengan niat. Kemudian, apabila kon sekadar niat mantong untuk sah, tamah dengan keikhlasan. Kalau demikian, niat nyang ka taniet, makna ikhlas adalah lillah. Pakon keureuja, karena neuyue. Kiban kon keureuja, karena tujuan laén. Kalau demikian, ibadat bak ujong bandum ibadat kheun lillahi ta'ala. Usalli fardal maghribi lillahi ta'ala. Adak pih barangkakri barangkaban shauma ghadin lillahi ta'ala, walaupun bak ujong jih hana musti bak takheun. Nyang maksud jih dalam melakukan sesuatu itu lillah, makna lillah hana meuikat sesuatu pih dengan pekerjaan, dengan adalah kepentingan yang lain. Pakon melakukan tersebut lillahi, dikarenakan karena yang perintah itu Allahu. Dan yang kedua, yang memang melakukan perhitungan dan yang menyangkukan dengan kira imbalan atau sawab, Allahu. Kemudian apabila Allahu yang melakukan perintah, lé geutanyoe talakukan barang perintah nyan lillahi, yang pertama, geutanyoe taakui sebagai geutanyoe abdun, dan Allah Taala sebagai adalah khaliqin ataupun malik. Kemudian teulheueh na sifat demikian adaul ibadah dengan niat yang ikhlas, sudah yang pertama. Kemudian adaul ibadati fasidqul qasdi adaul ibadati bin niyati wal ikhlasi. Itu sudah satu. Wa wafaul ahdi al ityanu bil faraid. Yang dimaksud dengan wafaul ahdi al ityan bil faraid. Karena geutanyoe ka taakui barang nyan wajib, maka sama dengan tapeubuet wajib. Yang pertama, wafaul ahdi, alastu bi rabbikum, sama dengan apa yang ka geutanyoe janjikan. Karena meunyoe ka teuntèe lôn adalah rabbikum, maka dengan sendiri jih perintah lôn harus kamoe ikuti dan turuti. Apabila ka taakui barang nyan nyang neuyue lé Tuhan, bandum, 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 maka yang kedua untuk taakui tersebut wafaul ahdi. Kesimpulan, kon sekadar adalah ka mengaku na barang na, mengaku hana barang hana, atau mengaku gèt barang gèt dan mengaku hana gèt barang hana gèt, kon sekadar nyan. Barulah ujong pakri cit barang gèt taakui gèt serta memang talakukan karena itu gèt. Barang neularang lé Tuhan taakui itu larangan serta menjauhi, itu termasuk kheun wafaul ahdi. Nyang keulhèe tarkul manhiyi, ijtinab al muharramat, yaitu menjauhi seluruh barang yang terlarang. Apabila sidroe ureueng nyang ka mengakui droe ureueng na agama, sama dengan buet manhi hana niko. Hana buet yang terlarang. Dan barang yang tersebut yang sifat jih adalah muharramat. Dan kemudian pengertian sihatul aqdi jazamuhu bi aqaidi ahli sunnah. Sihatul aqdi adalah janji nyang ka geutanyoe akui dan janji nyang ka geutanyoe meujanji dengan Allah Taala antai tapeulheueh, maka sama dengan jih bukan nyang mana adaul ibadah bin niyah wal ikhlas, kon makna wafaul ahdi mantong meunan, tetapi wafaul ahdi meukait bi aqaidi ahli sunnah. Berhubung mandum-mandum mengakui Ahlussunnah, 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 maka masing-masing mengatakan di jih, "Kamoe ka selesai lagèe dijanji," karena barang nyang talakukan lé geutanyoe itu dalam ureueng keureuja mengakui dia Ahlussunnati. Oleh karena nyan, Ahlussunnati itu satu kata-kata definisi lagèe droe. Nyang teuh geukheun kira-kira Ahlussunnah dan nyang kon geukheun Ahlussunnah. Petunjuk tersebut adalah juga Rasulullah ka lheueh neubi gambaran di antara lain, yaitu ma ana alaihi wa ashabi. Garis dasar itu ma ana alaihi wa ashabi. Itu termasuk yang dikatakan ahli sunnah. Kalau demikian, lé geutanyoe untuk taneuk peugah peue atra nyang ka meunyanyi, beurôh lagèe ma ana alaihi wa ashabi, ureueng tersebut menunjukkan kana subut ad-dinu pada geutanyoe. Qauluhu anit tauhidi muta'allaq bi khala. Wal murad bit tauhid huna at-tauhid lughawi. Qauluhu anit tauhidi muta'allaqun bi khala. Teungku nyang na neupeugah di lam matan adalah kalimat anit tauhidi. Makna kalimat anit tauhidi, yaitu wa qad khalad dinu anit tauhidi lam matan. Wa qad khalad dinu anit tauhid. Dalam matan tersebut, dua-dua jih na meuikat tauhid, walaupun ala nabi jaa bit tauhidi, wa qad khalad dinu anit tauhidi. Bandua pat kalimat jih tauhidun. Sawa Rasul Muhammad itu adalah neumé lé Allah Taala neubangkét sidroe nabi, nyang nabi nyan satu kalimat jaa bit tauhidi, dan nyang keudua bak watée neukirém nyan khalad dinu anit tauhidi. Kalimat tauhidun itu dua suku kata, di ujong pangkal pertama dan di ujong pangkal yang kedua. Apakah makna tauhid pertama lagée makna tauhid kedua, atau makna tauhid kedua dengan makna tauhid pertama itu mantong satu? Maka kalimat anit tauhidi itu dengan takluk dengan khala, artinya, wa qad khalad dinu, agama itu sungguh tidak ada lagi, pane hana lé, pane sunyi. Pane sunyi agama nyan, anit tauhid. Nyan tauhid nyan peue teuma niko. Apakah tauhid syar'i atau tauhid lughawi nyang keuneuk peugah? Meunyoe meunan, wa qad khalad dinu anit tauhidi wal muradu bit tauhidi huna at-tauhidul lughawi. Wa huwa, makna tauhid lughawi yaitu al-ilmu bi anna syai'a wahid. Nyoe nan wa qad khalad dinu anit tauhidi, bak watée Rasulullah neukirém lé Allah Taala, agama nyan ka sunyi, hana tauhid. Peue makna hana tauhid? Makna hana tauhid sesuai dengan penjelasan di Teungku sinoe, hana tauhid lughawi. Kon hana tauhid nyang menyangkut dengan syar'i. Toh makna tauhid lughawi, yaitu ilmu bi anna syai' wahid. Nyang geukheun tauhid bak lughawi, yaitu al-ilmu bi anna syai'a wahidun. Asai barang nyan satu, itu sudah dianggap itu tauhid lughawi. Meurumpok barang sa taakui sa, ka beutôi niko. Bi annal ilma nyang menyangkut di sinoe, yaitu al-ilmu bi anna syai'a wahid. Itu sudah tauhid lughawi. Sedangkan makna tauhid nyang menyangkut dengan syar'i, itu kon meunan makna. Pakon keu jeuet bi anna makna di sinoe wa qad khalad dinu anit tauhid, manusia itu hana lé teupeue nyang bahwa nyan sidroe, dengan geupeutanggong tauhid huna ala lughawi wa fi ma marra ala syar'i. Kemudian ja'an nabiyyu bit tauhidi, nyan tauhid peue nyang neumé nabi? Tauhid syar'i. Wa qad khalad dinu anit tauhid, peue tauhid? Tauhid lughawi niko. Kiban makna ja'at tauhidu, kira-kira bit tauhid, ya? Ja'a bit tauhidi. Dan kiban makna khala anit tauhidi niko. Makna ja'a bit tauhidi, yaitu yang maksud dengan pertama itu adalah tauhid syar'i. Makna tauhid syar'i, ifrad ma'bud bil ibadah. Sedangkan makna tauhid lughawi, yaitu memaklumi anna syai'a wahid. Taakui Allah Taala satu, watée taseumayang pih beusatu. Taakui Allah Taala sidroe, watée tateurimong juga beusidroe. Hana si taakui Tuhan sidroe, tapi watée tateurimong teuk ka dua niko. Inilah nyang lahé paham nyang geupahami lé salah satu daripada dua nyang khuruj kon Ahlussunnah. Salah satu daripada nyang maklum bak geutanyoe nyang ka biasa, Ahlussunnah itu lahé bainal fariqaini, bainal yang menyangkut dengan Jabariyati dan baina yang menyangkut dengan kira-kira jih satu treuk daripada Jabariyah, yaitu Qadariyah. Di satu sisi iteubiet Qadariyah, di satu pihak iteubiet Jabariyah. Meunyoe keubeutulan kira-kira jih berpegang satu daripada dua. Jabariyah pakon lahé karena berpegang Allah Taala itu bersifat dengan qahar. Peue makna qahar? Wa huwallahu, wa huwalladzi, ataupun wa huwallahu khalaqakum, Allahul ladzi khalaqas, hingga akhir. Adapun wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Sesuatu yang terjadi Allah peujeuet. Meunyoe sesuatu yang terjadi Allah peujeuet, neupeujeuet lé Tuhan hana keu hana jadeh jeuet, watée hana bri lé Tuhan hana jadeh jeuet. Itulah qahara. Menentukan yang pasti soe tukang peujeuet. Meunyoe meunan, paham nyang geupahami lé ureuëng Jabariyah, sesuatu yang lahé bak jaroe manusia itu, sesuatu yang lahé bak alam itu lagée kira-kira jih benda nyang ipo lé angén. Bandum buet Tuhan, hana roh buet manusia. Di satu sisi tu Allah Taala bersifat dengan amir. Na peue amir niko? Allah na sifeuet neupeurintah geutanyoe niko. Aqimis shalah, atuz zakah, nyan peurintah niko. Di satu pihak Allah Taala saboh zat yang melakukan perintah kepada manusia. Geutanyoe talakukan lé geutanyoe deungon sendiri jih musti. Karena pakon musti talakukan peurintah? Karena Allah nyang peurintah, geutanyoe tukang teurimong. Meunyoe Allah nyang peurintah, geutanyoe tukang teurimong, watée tapeugét jeuet. Watée ka jeuet sama deungon jih, pakon jeuet? Karena soe peubuet. Sangkira kon bak geutanyoe jeuet barang, pakon neuyue lé Tuhan bak geutanyoe nangko. Cici laén. Sangkira watée taseumayang kon geutanyoe, sangkira kon roh geutanyoe, pakon geutanyoe, sangkira kon tapeuduek apui maka tutong, sangkira kon tapeuduek sikin maka putôh, keupeue geuyue koh? Keupeue neuyue teuet? Nyoe nan watée tateuet dan watée takoh menunjukkan nyang bahwa putôh dan angoh bak geutanyoe. Pakon geujeuet bak geutanyoe? Karena ka neuyue Tuhan nangko. Sidroe ureuëng ka geuseumayang, ka lheueh seumayang. Soe peujeuet seumayang? Ureuëng. Pakon ureuëng jeuet peujeuet? Karena lé Tuhan geuyue. Watée lheueh geuyue kon buet geutanyoe, rugoe yue nangko. Meunyoe meunoe peue lahé? Lahé qadariyah nangko. Lagée bunoe kira-kira jih. Pertama, khalaqakum wa ma ta'malun, lahé. Lahirlah Ahlussunnah bunoe di likot nangko. Antara Jabariyah dan Qadariyah, antara Jabariyah dan Qadariyah lahirlah Ahlussunnah. Sehingga Ahlussunnah nyoe lahé antara-antara. Nyoe hana gét, jéh hana gét, lahé Ahlussunnah deungoe nyang gét nangko. Kiban tamuphom beulahé, tapeubuet lagée nyoe bunoe itikeuet deungon niet nyang ikhlas dan deungon demikian beutôi lagée droe itikeuet bunoe nangko. Wafaul Ahdi deungon Ahlussunnah nangko. Sama dengan bandua-dua jih tapeurangkap bandua, lahirlah kesimpulan. Yang pertama, wallahu khalaqakum, Allah bersifat qahar. Mau tidak mau harus tayakin meunyoe ka jeuet hana meudaleh ngon ureuëng laén. Meunyoe ka putôh hana meudaleh ngon peue laén, meunyoe ka tutong hana meudaleh ngon peue laén. Nyang peujeuet Allah, nyang peuputôh Allah, dan nyang peututong Allah. Sehingga geukheun adalah khairihi wa syarrihi minallah. Ujong pakri hana desya ureuëng peubuet dan hana pahala ureuëng keureuja. Pakon keumanan? Karena bandum buet Tuhan. Sehingga geutanyoe adalah tukang teurimong hôi mé langén. Watée tangieng daripada buet Qadariyah, yaitu geutanyoe ureuëng nyang keunong makmur, Allah nyang amir, sama dengan bila hana tapeubuet, berarti ka geutanyoe ureuëng bangkang ngon Tuhan, watée tapeubuet, baru geutanyoe kira-kira ureuëng taat Tuhan. Meunyoe meunan adalah sidroe ureuëng nyang hana geupeubuet buet nyang ka neupeurintah lé Tuhan, kafé keuneuk ureuëng nyoe nangko. Pakon geujak kafé? Karena ureuëng nyoe meubangkang Tuhan. Watée ka geupeubuet lé gobnyan pakri, itu roh gobnyan. Cuma geubagi di ureuëng nyoe, nyang gét buet Tuhan, nyang hana gét buet ureuëng nyoe nangko. Kemudian lahirlah Ahlussunnah. Lagée Qadariyah that pih kon, lagée Jabariyah that pih kon. Pakon geujak kon? Peutimang bandua peue antara sifat Allah, yaitu bersifat dengan Jabbarun ataupun sifat Qaharun dengan sifat Allah Taala nyang hitam sifat Amirun nyang peulimpah. Barang nyang teujadi adalah teutap Allah Taala. Kemudian geutanyoe sebagai amirun, hana peujadi, meunyoe peujadi ka meunan, Tuhan peujeuet, ureuëng peujeuet. Meunyoe nan hana ureuëng peujeuet dan hana Tuhan peujeuet, nyang peujeuet Allah hana ureuëng, keupeue ci geuyue bak geutanyoe, pakon jimeudaléh geutanyoe? Bak manusia itu bukan menjadi. Pada manusia itu nampak apa yang jadi. Ci ulang nangko. Manusia bukan menjadi, pada manusia itu nampak jadi. Apabila nampak jadi pada manusia, ka sigoe. Kemudian dengan apa nampak jadi? Ngon peue deuh jadi, Teungku? Juga ngon manusia. Artinya kon ngon Tuhan. Deuh putôh, deuh jeuet putôh ngon sikin, kon ngon Tuhan, Teungku. Deuh jeuet tutong ngon apui, Teungku. Apabila deuh jeuet putôh ngon sikin dan jeuet deuh putôh ngon apui, maka dah nyan jadeh putôh bak barang takoh, jadeh tutong bak barang tateut. Kon putôh kira-kira bak sikin dan kon tutong bak kira-kira jih bak apui. Putôh kon bak sikin, tutong kon bak apui. Pakri cit adalah ngon sikin deuh jeuet putôh dan ngon apui deuh jeuet tutong. Apabila deuh jeuet tutong ngon apui, kon apui droe hideh apui, hinoe barang. Na ureuëng mat soa nangko, mat apui nangko. Meunyoe nan, bak ureuëng deuh jeuet dan ngon ureuëng kira-kira jih nampak deuh jeuet. Bak ureuëng deuh jeuet ngon ureuëng deuh jeuet nangko. Meunyoe nan, meuteumé teuhuköm nyang peujeuet Allah Taala, pakon geutanyoe desya. Ya. Pakon ngon desya nyoe? Allah nyang peujeuet, pakon bak geutanyoe keunong huköm. Barang nyang jeuet bak geutanyoe. Man pakon geutanyoe keunong huköm, kareuna deuh jeuet ngon geutanyoe nyoe. Kiban. Pakon geubri huköm ateueh geutanyoe? Kareuna na jalan meunyoe neubri huköm, kareuna deuh jeuet bak geutanyoe. Deuh jeuet bak geutanyoe nangko. Dan deuh jeuet bak geutanyoe, dan deuh jeuet ngon geutanyoe nangko. Kan dua peue ngon nangko. Bak geutanyoe deuh jeuet, ngon geutanyoe deuh jeuet. Muphom ngon geutanyoe nangko? Ngon sikin deuh putôh. Ngon sikin kon peuputôh. Ngon sikin deuh jeuet putôh. Nah, nyang peuputôh Tuhan. Ngon peue deuh jeuet? Ngon sikin. Pat deuh jeuet? Papan nyang deuh keudeh, meunyoe bak kayèe, bak kayèe, meunyoe bak keureutah, bak keureutah nangko. Berhubung ngon jih deuh jeuet, maka ateueh keu jih layak geubri peue nyang geubri nyan. Meunyoe barang deuh jeuet ngon jih bak barang gèt, maka layak neubri sawab. Meunyoe ngon jih deuh jeuet barang nyang hana gèt, maka layak neubri ikab. Ka lheueh seunang nangko. Lagèe Jabariyah pih tanyoe ka na taakui buet Tuhan, lagèe Qadariyah pih tanyoe ka taakui, berarti bak jih deuh jeuet. Berhubung bak jih deuh jeuet dan ngon jih deuh jeuet, meuteumé lam kitab, "Wa hadza yusamma asbaban." Nyang lam kitab geutanyoe tauhid nangko, lam Kifayatul Awam meunan, lam Hudhudi meunan, lam kitab nyoe na, lam kitab Dusuki meunan. Deuh jeuet bak sidroe ureueng geukheun teuk nyan seubab. Ureueng bak ureueng na seubab. Lôn ulang. Deuh jeuet ngon ureueng geukheun bak jih na seubab. Kon deuh jeuet ngon ureueng bak ureueng peugah seubab. Na beda nangko. Meunyoe ureueng peugah seubab, berarti ureueng na buet. Peue atra buet jih? Peugah seubab sagai. Ureueng peugah seubab, Allah peujeuet buet. Nyoe sama dengan mantong bak thon nangko. Man pakri cit Allah peujeuet buet bak ureueng deuh jeuet. Meunyoe deuh jeuet bak geutanyoe, nyoe saboh pih tukang teurimong sagai nangko. Man meunyoe geutanyoe tukang teurimong, pakon beurisiko, kareuna barang nyan seutôt meurumpok bak rumoh geutanyoe nangko. Nyan ka lheueh seunang nangko. Nah, jadi meunyoe nyan makna Ahlussunnah teuka meurumpok bunoe na likot, yaitu dengan sihatul aqdi. Ha. Nyang keu jih nangko. Deungoe-deungoe. Beutôi. Kon diawali geutanyoe Jabariyah, kon phon-phon nyang meudeh ni taminah keunoe. Di ureueng Jabariyah, di gobnyan Allah nyang peujeuet buet. Deuh bak ureueng laén hana risiko. Di ureueng Qadariyah, ureueng nyan peujeuet buet, ureueng peujeuet hana risiko. Di Ahlussunnah kira-kira jih nyang peujeuet buet Allah Taala bak ureueng deuh jeuet buet. Deuh jeuet buet bak ureueng bila takheun soe peubuet ureueng sah kheun. Benar? Kan meunan, geutanyoe takheun manusia tukang peubuet peue atra. Nafsul amri peue aklan. Gimana? Geutanyoe tukang koh droe buet peue seucara akai. Artinya meunyoe takheun Tuhan koh hai peudeh lam akai nyoe. Kana jaroe ureueng keunong. Beutôi nangko. Beutôi. Nyan keuh na beda sagai. Nyang peubuet Allah Taala itu seucara droe buet. Di awaknyan akai-akai buet Tuhan. Bak akai buet Tuhan. Bak droe buet, buet Tuhan, bak akai. Pakon putôh bak pisang nyan, koh Tuhan nyoe. Nyan bak akai Tuhan keuh. Di Ahlussunnah, soe koh Tuhan, bak akai sah takheun. Sah takheun buet ureuëng, kon buet ureuëng. Pane meusapat niko. Pane meusapat teuma. Sapa meukleh-meukleh niko. Tuhan peujeuet pat laén deuh. Deuh jeuet kon peujeuet niko. Deuh jeuet pane peujeuet. Peujeuet, peujeuet. Deuh jeuet, deuh jeuet. Ngon peue deuh jeuet, ngon peue deuh jeuet. Tiep barang nyang ka neupeujeuet lé Tuhan pasti na dua peue. Ngon peue deuh jeuet, bak soe deuh jeuet. Deuh jeuet ngon peue dan ngon peue deuh jeuet na peue. Karena taklok kudrah ho niko. Ho taklok kudrah. Beleh, beleh, ho taklok kudrah. Pak mungken kah? Meunyoe peujeuet Tuhan, deuh jeuet bak Tuhan, ka taklok kudrah bak wajéb niko. Nyoe item lé lam. Kiban, ya? Kon. Nyan pi mujong peulahé sifeuet ikhtiar, meunyoe bak takat na ikhtiar bak ureuëng kon. Bak ureuëng hana ikhtiar niko. Ikhtiar nyan pih Tuhan peugét. Cuma ikhtiar nyan Tuhan peugét, sah takheun ikhtiar jih kareuna bak jih deuh jeuet. Nyan reunan sagai niko. Bila taneuk kheun soe tukang koh pulen, soe tukang beuôt gobnyan, sah takheun nyang droe buet. Kon cit niko. Oh, Tuhan peugrak. Man pakon Tuhan peugrak, pakon kah beuôt, kareuna deuh beuôt bak lôn, geukheun teuk lôn beuôt. Meunyoe takheun pakon beuôt jaroe Tuhan beuôt, ilôn pih na Tuhan bajeuet jaroe lôn hana beuôt kheun. Kon hék dicit keuh. Nyang lôn tuan peugah kira-kira nyak gleh nyan keuh bak buet bandum buet Tuhan seucara akai jeuet takheun buet. Meunyoe takheun buet Tuhan seucara akai hai patéh nyang droe buet. Nyoe nangku. Nah, info takheun buet Tuhan hai patéh lé ureuëng nangku. Nah. Kan hai patéh lé akai. Nyoe. Nyoe, nyoe. Sah takheun ngon akai. Nyan tiada peugah soe nyang bagaih patéh lé ureuëng nangku. Pakon putôh keunong sikin. Pakon putôh Tuhan peuputôh. Treb itamui ngon Tuhan peuputôh lé ulée nangku. Treb itamui nangku. Nyang bagaih tamui pakon putôh keunong sikin, patot ikheun. Maka sekadar sah takheun keuh, maka jeuet geukheun buet jih nyang droe buet kon nangku. Di jih lam tauhid kon dua macam nangku. Saboh macam wajéb teupeue tafsili. Saboh macam geupeumada sifeuet ngon kiban. Teupeu teuh wajéb teupeue tafsili, teupeu teuh geupeumada ijmali nangku. Untuk teupeue dasar wajéb tafsili. Untuk seuôt seucara lahé geupeumada deungon ijmali nangku. Nyoe nangku. Artinya, pakon nanti takheun ijmali, pakon tutong keunong apui, han glah bak ureuëng nyan Tuhan nyang teupeutong. Han glah bak ureuëng nyan nangku. Pakon? Karena teupeue wallahu khalaqakum. Anté ka teubuet sesuatu sama dengan di gobnyan, hana geukheun bandum-bandum buet Tuhan. Na geutanyoe, karena geutanyoe ureuëng nyang keunong tuntot. Peue teuma buet geutanyoe, karena deuh buet geupeugét lé Tuhan bak geutanyoe, maka geukheun teuk buet geutanyoe. Nyan tauhid nangku. Untuk sesuai tauhid dengan apa nan, dengan saleh ataupun dengan sufi, nyak sesuai tauhid dengan sufi nangku. Lam kitab sufi geutuléh, "Idza aradallahu ayyudhira fadlahu alaika khalaqa, fanasaba ilaika." Meunyoe Tuhan neuneuk peujeuet sesuatu bak geutanyoe, neuneuk peujeuet putôh bak apui, bak sikin, neuneuk peujeuet tutong bak apui, neuneuk peujeuet kaya bak ureuëng, khalaqahu, geupeujeuet lé atra nyan bak geutanyoe nangku. Soe peujeuet? Artinya, wa nasaba ilaika, artinya kheun teuk buet kah. Meunyoe kan? Nasaba kan droe buet. Sipo tra tawoe keuh. Pakon kheun tawoe keuh, karena bak tanyoe deuh. Ya, ya, ya. Nyan ka meusapat tauhid ngon sufi niko. Kiban niko. Beuna? Hana roh tanyoe bak khalqi. Keu nyan kiban? Meunyoe nyan mantong tapeugét buet Tuhan, teutroh bak geutanyoe na dua droe buet, nyoe ka salah jih nyoe nangko. Karena bak Allah Taala deuh peugét buet hana huköm. Alèh neupeugét buet Tuhan hana huköm nangko. Keunong huköm, neupeutrok huköm lheueh peujeuet buet nangko. Alèh neupeugét manusia, bak neupeugét manusia na huköm, huköm peugét ureueng bak Tuhan. Göt, brok, desya, peue na, hana buet pih. Lheueh neupeugét, neupeutreun teuk huköm. Neupeugét manusia lé Tuhan, peue huköm, jeuet tapoh, peue jeuet han, peue jeuet deuet, hana huköm. Tuhan peugét hana huköm. Ban pakon jih han jeuet deuet manusia. Treun dudoe ayat nyan. Treun dudoe ayat nyan. Wa ammas sa'ila fala tanhar. Nyang keu kareuna nyan niko. Wa ammal yatima fala taqhar, kana? Nyan keuh keunan huköm, seukira bèk trok ayat nyoe. Ata trok ureueng nyang meulakèe rumoh nyang pat rot neujak, jih mantong niko. Jadi huköm kon bak ijad. Bak keuchik huköm bak amar. Amar itu kan ijad. Ata ka bicara amir sama dengan sudah syariat niko. Bicara qahar itu sudah hakikat. Item teumeu dalam pemisahan secara tafsili lé niko. Dua pat nyang geupeumada mantong adalah ijmali di dalam tamong dalam fi'il, tapi wajéb teupeue tafsili dalam nafsul amr, dalam droe buet. Yang pertama bak akidah, dan yang kedua bak niet seumayang. Bak akidah wajéb teupeue tafsili musti. Tapi geupeumada ijmali ente tamong dalam huköm. Kiban tafsili, nyang peujeuet buet Allah Taala. Adakala buet nyan seunang geutanyoe, adakala buet nyan hana seunang geutanyoe. Adakala buet nyan mengarah kepada hana göt, adakala buet nyan mengarah keu göt, göt hana göt kon bak peujeuet. Kemudian apabila taakui lé geutanyoe meunan, nyoe peue atra cit geutanyoe pakon cit kheun göt, pakon cit kheun hana göt, kon kareuna droe buet göt ngon hana göt, kareuna huköm treun lheueh na buet nangko. Wajéb teupeue meunan, wajéb teupeue meunan. Adapun bak seumayang, nyang toh seumayang, aqwalun wa af'alun muftadatun hingga akhir. Até Allahu Akbar na payah takeuma dong rukuk, i'tidal, sujud na payah. Meumada lôn ka cukôp. Jadi sama dengan jih geukheun teuk wajéb mengetahui tafsili keu toh salatun geupeumada dengan niet ijmali watée takbiratul ihram. Allahu Akbar, lôn seumayang ka teuntèe. Hana payah. La ilaha illallah, toh nyang itamong dalam la ilaha, toh itamong nangko. Ma'bud bil haq nyang ghairullah nyang jibri waham sang-sang na lé ilahun. Jadi la nyan toh nyang la, nyang sang-sang, nyang sang meuwaham. Artinya baru illallah sama dengan nyang tinggai nyang hana itamong dalam waham. Ente tuh meuzikir la ilaha illallah, hana Tuhan nyang ka nyoe melainkan nyoe, baru illallah. Na payah meunan? Na payah nangko. Kiban cit tiada Tuhan melainkan habéh pun. Teukirai keu meunan neupeumudah lé Tuhan. Sikrek na pun tertib la ilaha illallah Muhammad jaroh nangko. Nyang keujeuet meujan-jan bisa jadi panyang that bak teukeubie mungkin ingat satu-satu nangko. Panyang that Allah nangko ka? Ingat dong inan rukuk. Pakon kana geukheun nyang bahwa adalah nyan nyang kheun seumayang. Peue lom nyang kira-kira ban-ban tadeungoe hana sah seumayang terkecuali dengan istihdar kira-kira jih toh salat. Hana sah seumayang dengan taniet lôn seumayang peureulée lheueh peuet rakaat nyang kon niet. Nyoe mandum kitab mana meutuléh kan? Nyoe, nyoe. Lôn seumayang lheueh peuet rakaat lôn ikot imum. Nyoe nyan niet ko. Peue makna kon ko? Kon nyan niet watée nyoe kheun niet dalam droe buet. Tapi geupeumada ngon nyan dia tamong dalam fi'li. Meunyoe nyan bak ureuëng hana teupeue toh seumayang. Han sah nangko. Nyang toh seumayang, hom ka keu barat. Allahu Akbar seumayang, hase ni. Baru hase pakri, seumayang ka taturi, pulen, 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 pulen. Allahu Akbar, lôn seumayang. Nyan ka jeuet nyoe. Pakon? Karena lôn kheun seumayang, seumayang nyoe ka ma'hud dalam dhén tanyoe. Nyang kheun seumayang beuna rukun qauli, beuna rukun fi'li, beuna syarat, beuna, beuna, beuna. Allahu Akbar. Seakan-akan lôn keuneuk peubuet saboh ibadat nyang dalam jih na rukun qauli, satu, dua, sekian. Na rukun fi'li, satu, dua, sekian. Na syarat, satu, dua, sekian. Nyang keu lôn peubuet. Hana payah beuhadir satu-satu. Rukun fi'li beutagambar, rukun qauli tagambar, syarat tagambar. Baru troh bak ujong tu. Hana syarat ni. Yôh gohlom taneuk seumayang, seumayang nyan toh. Nyan lagèe neupeugah lé Abi. Aqwalun wa af'alun. Meunan Allahu Akbar lôn seumayang. Hana payah istihdar aqwalun, hana payah istihdar af'alun. Mantong-mantong lôn salat, ka selesai. Tinggai kon ét lôn seumayang, kasad, ta'rad, ta'yin ka. Nyang kasad buet, toh buet seumayang, toh seumayang kan panyang nangku. Aqwalun, na payah nyan? Hana. Jadi, meumada lôn seumayang peureulèe leuho ka sah. Meunyoe imam, imaman, meunyoe makmum, makmuman. Lôn seumayang peureulèe leuho ka sah. Peue rakaat, meuhadap kiblat, meubulan pulen lillahi, nyan dah hana takheun pih keu sah, kon geukheun bèk takheun. Hana takheun pakri, jeuet lôn seumayang leuho peue rakaat ka sah. Cuma pakon jih tanyoe, "Wa usalli fardha dhuhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati ada'al," baru nyan na tilé ni kon. Ketika ureueng mantong awam kan hana makrifah, hana zikir Allah dua waktu hana makrifah. Ya. Tapi kan mandum na ureueng meuratéb la ilaha illallah, ingat tapi hana Tuhan, laén Allah nyan ada ingat Tuhan. Tapi Tuhan, Tuhan, Tuhan. Hanjeuet takheun hana sah, karena kadang-kadang geuteupeue asai. Terus cali tatanyong keuban makna hana Tuhan, nyan keu Tuhan patong nyang hana, nyan baru hana sah niko. Lé tatanyong, nyan baru hana sah niko. Kita ureueng kiban niet teurtib, hana Tuhan meulingkat Allah, hana sah niet droe, nyan keu hanjeuet niko. Kadang-kadang nyang geuteupeue sa teupeue niko. Han sah niko. Han sah. Nyang maksud Tuhan toh nyang hana, Tuhan nyoe, Tuhan nyoe, Tuhan nyoe nyang hana. Tuhan toh nyang na nyoe niko. Hanjeuet niko. Sabab nyang hana kon peuhana. Nyang na kon pulang nyang balek, Tuhan toh nyang neupeuhana. Nyang nyoe nyang lôn peuhana. Sigoe teuk hanjeuet niko. Nyang droe buet Tuhan toh nyang takui hana. Nyang toh nyang takui hana niko. Nyang hana niko. Nyang takui hana, nyang hana. Man keupeue takui hana nyang hana, nyang droe buet niko. Nyang bèk tapeugah nyang toh nyang tapeuhana, nyang hana nyoe nyang salah niko. Nyang hana tapeuhana salah. Nyang hana takui hana. Beutôi niko. Geutanyoe nyang biasa jih tapeuhana. Tuhan toh nyang neupeuhana, Tuhan patong. Watèe hék tanyoe takui hana dalam droe buet di ateueh peumuka alam na. Kon di dum keu rugoe, rugoe peuhana niko. Nyang toh nyang neupeuna Tuhan Allah. Sidroe ureueng hana geuakui gobnyan Tuhan Allah, jadi na Tuhan niko? Na cit niko. Jadi na Tuhan kon peungakuan geutanyoe niko. Jadi kesimpulan nyang toh nyang takui na, nyang na. Kiban takui na? Lagèe na niko, nyan ka beutôi niko. Nyan keu makrifah niko. Barang na takui na, kiban takui na, barang na lagèe na. Barang hana takui hana, pajan takui hana, karena hana, kiban takui hana, lagèe hana. Qauluhu anit tauhidi muta'allaq dengan khala, wal muradu bit tauhid huna. Kemudian adalah yang maksud dengan tauhid huna. Nyan bak kalimat anit tauhidi muta'alliq dengan khala, wa qad khalad dinu anit tauhid, nyan makna tauhid di sinan pakri, itu tauhid lughawi. Peue makna tauhid lughawi? Al ilmu bi anna syai' wahid. Pakon keu jeuet nyan makna tauhid lughawi dan lagèe nyan nyang maksud di sinoe, bihamlit tauhidi huna ala lughawi wa fi ma marra ala syar'i. Deungon geupeutanggong makna tauhid di sinoe, wa qad khalad dinu anit tauhidi, nyan tauhid lughawi, dan wa fi ma marra ala syar'i. Meunyoe kira-kira ja'an nabiyyu bit tauhid, ha, nyan marra di niko. Na matan di likot nilai. Ja'an nabiyyu bit tauhidi. Nyan matan. Bahkan, wa qad khalad dinu anit tauhidi. Jih di likot nyang ka lheueh na penjelasan jih, ja'an nabiyyu bit tauhid. Jih bit tauhid jih tauhid syar'i makna jih. Kemudian, wa qad khalad dinu anit tauhid, tauhid nyoe tauhid lughawi niku. Ya. Peue makna tauhid nyang na di likot, peugah di Teungku di sinoe? Wa fi ma marra ateueh syar'i, bak tauhid makna marra, ateueh ma marra niku? Ja'a bit tauhidi, bak matan di likot di. Jih di sideh makna jih syar'i. Peue makna syar'i? Ifradul ma'bud bil ibadah. Jadi, ja'a bit tauhidi, Rasulullah adalah neukirim lé Tuhan untuk, peue untuk niku? Untuk kira-kira tatuduki Tuhan kiban dan beuifrad ma'bud bil ibadah. Pakon keu jeuet taseumbahyang? Karena neupeurintah lé Tuhan. Kiban Tuhan nyang teupeurintah geutanyoe adalah na sidroe teuk? Hana. Na peue tuboh? Hana. Na afrad? Hana. Na ajza? Hana. Sama dengan lé geutanyoe adalah taakui lé geutanyoe nyang bahwa Allah Taala nyang layak talakukan untuk talakukan ibadah. Adapun nyang kira-kira nyang kon Allah Taala adak taibadat pih hana layak. Meunyoe meunoe makna sikhan makna tauhid, makna tauhid lughawi, sikhan makna tauhid bak uram makna tauhid syar'i, indafa'al ita'u. Nyan di sinan hana lé meuteumé kalam karangan geukheun ita'. Ha, nyoe ka kali ileumèe nyoe nangko. Nyoe ka itamong lé ileumèe arut teuma nangko. Artinya ileumèe keumarang nangko. Ileumèe keumarang adalah hanjeuet dua boh kalimat itu dengan kalimat yang sama, makna jih nyang beda nangko. Nyoe sagai-sagai hanjeuet. Pakon keu jeuet bak karangan Teungku hana lé keunong ita'? Peue makna ita'? Ittihadul qafiyataini lafdan wa makna fima duna sab'ati abyat. Yang dikatakan ita' itu ittihad dua boh kafiah, ujong nadam. Bersatu dua boh ujong nadam, yaitu kheun dua boh kafiah, bak lafai dan bak makna, nyan kira-kira jih hana, nyan geukheun adalah ita'. Ita' itu sama dengan makna jih salah dalam ileumèe karangan, toh nyoe kheun ita', ittihadul qafiyataini, dua boh ujong suku kata nadam, lafai dan makna, nyan kira-kira geukheun ita'. Terkecuali pat lagèe nyan, fima duna sab'ati abyat. Meunyoe kon bak tujoh boh teumpat nyan hana peue-peue nangko. Kemudian, wa rudda zalika, nyoe sama dengan geutulak cit pendapat nyoe nangko. Pendapat nyoe, meunyoe meunan niet, nyak bèk na ita', nyoe pendapat droeneuh tertolak. Pakon keu jeuet geutulak? Bi anna dina innama ara anit tauhidi syar'i. Pakon geutulak? Bi anna dina innama ara anit tauhid. Kalimat di likot nyang kira-kira agama bunoe wa qad arad dinu anit tauhid, yaitu ja'an nabiyyu bit tauhid wa qad khalad dinu anit tauhidi. Neutulak lé Teungku, pakon neutulak? Nyang bahwa ad-dinu innama, nyang geukheun pakri, ad-dinu innama ara anit tauhidi syar'i. Troh adalah agama, troh mé agama, karena pakon keu jeuet kheun agama, nyang toh nyoe kheun ureuëng nyang hana agama, sidroe ureuëng nyang sunyi daripada tauhid syar'i. Meunyoe na tauhid syar'i bak ureuëng nyan, hana geukheun ureuëng nyan hana meutauhid. Nyang geukheun ureuëng hana meuagama, ureuëng nyang bak ureuëng nyan hana tauhid syar'i. Meunyoe meunan peungeurtian, fal haqqu anna tauhid fil maudhi'aini syar'iyyun, geutulak nangko. Nyoe Teungku di sinoe sikrek makna tauhid syar'i, sikrek makna tauhid lughawi. Lé Teungku nyoe neupeugét, kon meunan makna dalam bait nyoe nangko. Meunyoe kon meunan dalam bait nyoe sama dengan hana ita' enteuk. Kemudian apabila hana tersebut, hana bupu anna tauhid fil maudhi'aini syar'i, wala yuradu anna fi kalamihi ita', wala yuridu fi, wala yuradu anna fi kalamihi ita'. Dan kemudian hana memang bak kalam Teungku nyoe ka meureumpok ita', bak karangan Teungku wa qad khalad dinu, nyoe nadam nyoe hana keunong ita'. Hana geukheun saboh kalimat makna, peunan ujong nadam a ngon ujong akhé jih meusaboh, tapi makna beda. Illa idza kanat hadhil muqaddimah min masturil rajat. Terkecuali baru keunong rajat, meunyoe keunong kira-kira ita', apabila na muqaddimah ja'an nabiyyu bit tauhidi, nyan baru jih min masturir rajazi. daripada adalah saboh ujong daripada buhu rajat. Meunyoe kira-kira jih kon keunong dalam beuntuk nyan, hana peue-peue. Man di sinoe, amma idza kanat min tammihi, adapun meunyoe na sikhan teuk untuk keusempurna atra awai, nyang hanjeuet atra keudua ngon atra peurtama meukleh-meukleh. Tapi di sinoe atra peurtama saboh makna did, atra keudua meukleh untuk menyempurna makna keudua, untuk menyempurna makna peurtama, lagée nyang ka na di sinoe, fala ita'a. Nyoe kritik ateueh karangan, Teungku. Kritik ateueh karangan, keu geutanyoe huköm biasa adak hana teupat cok, pi jeuet cit. Cara teumuléh meunyoe lagée nyan hana rapi geukheun. Hana fasahah meutuléh. Pakri cit nyang fasahah meutuléh, lagée nyang ka neupeugét lé teungku nyang keudua. Lé teungku nyang geutulak juga, bak atra lôn pih hana jeuet keu peue-peue, kareuna nyang lagée droeneuh peugah han jeuet itak, hinoe, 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 hinoe han jeuet. Pakon keu jeuet, kareuna nyoe min tammihi fala ita, lima alimta anna min annahu ittihadul qafiyataini wa qafiyatul baiti la takunu illa akhirah. Nyang han jeuet, bu annahu ittihadul qafiyataini, meusapat adalah dua boh ujong, ujong peurtama nazam ngon ujong nyang keudua, itu bersatu. Sedangkan di sinoe adalah ja'ad dinu bit tauhid wa qad khalad dinu anit tauhid, dan qafiyah bait nyang na di sinoe la takunu illa akhirah. Maka sama dengan jih kon saboh, atra peurtama laén atra keudua, atra keudua kon laén atra peurtama, maka di sinoe hana qita. Toh cuntoh, amma akhirus syatar awal falaisa biqafiyah. Adapun akhé syatar nyang peurtama, artinya ujong nyang keudua nyoe atra ujong atra peurtama, maka sama dengan falaisa biqafiyah. Maka nyoe juga hana jeuet peue-peue nyoe. Qala Syekhul Islam kharaja bi taqriril qafiyah taqriru ghairiha. Kemudian makna qafiyah itu taqti' dalam nazam, Teungku. Meunyoe bak ileumèe arud geukheun na nazam droe, mustaf'alun, mustaf'alun, padit geuulang-ulang, Teungku. Itu buhu rajat, Teungku. Bèk lé nyang keu geutanyoe biasa, ureueng beuet sang dah hana teupeue nyan pih. Niet nyang teupeue, Teungku. Jadi bèk tiap meugadoh inan, Teungku. Ha, sabab tanyoe nyang teudawa gampông hana lé peuteumong ilmu, hana peuteumong ilmu rajat lé, Teungku. Jadi peuteumong ileumèe nyang mangat muphom bak ureueng awam mantong, Teungku. Ya. Tapi namun demikian, kon salah ileumèe nyan. Ileumèe tersebut adalah perlu. Berkata Syekh Islam, kharaja bi taqriril qafiyah taqriru ghairiha. Hana peue-peue kira-kira jih nyang han jeuet bunoe, yaitu taqrir qafiyah, ujong kalimat ngon ujong kalimat. Han jeuet. Maka wa kharaja bi taqriril qafiyati, taqrir nyang kon qafiyah. Toh cuntoh, ka taqriri akhirin nisfil awwali ma'a akhiril baiti. Lagée umpama jih geuulang-ulang akhé adalah nisful awwali ma'a akhiril baiti, Teungku. Sama dengan bahagian yang pertama itu geuulang-ulang beserta akhir bait yang kedua. Nyan meunyoe meunan falaisa bi ita. Andai kata pih taakui ita, walau sullima anna fil kalam musannif itaun, andai kata taakui bak tutoe teungku peugét karang nyoe adak meunan meudeh tapeugét, tetap kalimat ita sama dengan karangan droe, nazam droe hana gét beutôi. Maka sama dengan fahuwa jaizun lil mauludin. Meunyoe keu ureueng phon-phon jeuet, Teungku. Nah, turot lam teuka Teungku. Han jeuet, han jeuet meunyoe keu ureueng carông-carông, geutanyoe bangai-bangai jeuet mantong, Teungku. Lôn na anggab droe phon neukheun. Lôn ureueng phon keumarang, bèk jak koreksi atra lôn, Teungku. Wa ala ikhtilafi tauhidi fil maudhi'aini yakunu fil kalam al-jannas tam. Wa huwa ittifaqul kalimataini lafdan la makna. Meunyoe meunan karena memang ikhtilaf tauhid pada dua boh tempat. Tauhid yang pertama hideh makna syar'i, tauhid yang kedua di sinoe makna lughawi. Meunyoe nan bak kalimat nazam teungku, yakunu fil kalam al-jannas tam. Bak kalam teungku nyoe ka itamong dalam satu kata-kata, yaitu geukheun saboh macam dalam ileumèe takrir, dalam ileumèe karangan, geukheun al-jannasut tam. Peue makna jannas tam? Ittifaq kalimataini lafdan la makna. Dua boh lafai nyang sama makna meukleh. Hana peue-peue. Bayanu ma'nal irsyad wa sif. Fa arsyadal khalqa ma'tufun ala ja'a bit tauhid. Kemudian dalam bayan yang kedua, untuk menentukan makna irsyad dan makna saifi, Teungku. Makna-makna irsyad dan makna saifi di likot ka lheueh. Anit Tabi jaa bit tauhidi wa qad khalat dinu anit tauhidi niku. Kemudian yang kedua matan tu, fa arsyadal khalqa li dinil haq bi saifihi. Ya, nyata nyoe keu matan tateuh nyoe niku. Fa arsyadal khalqa li dinil haqqi bi saifihi wa hadyihi lil haqqi. Maka dengan karena troh Nabi neupeutunyok lé Allah Taala akan manusia untuk agama Allah Taala yang benar bi saifihi niku. Peue makna saifihi? Teuntèe makna irsyad wa saifi, fa arsyada, yaitu bi saifihi. Peue makna arsyada, peue makna pengertian fi saifihi? Tuhan neubri peutunyok hamba neuh deungon neukirém nabi untuk keu agama beutôi, cara meurumpok peutunyok deungon segala neuirsyad lé Allah dan deungon cara pakai peudeueng. Peue makna jih? Kalimat arsyadal khalqa ma'tufun ala jaa bit tauhidi. Meunyoe nan jeuet keu makna pakri, fayaqtadi, meunyoe lagèe nyoe makna jih dikehendaki lé susunan nyoe, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam arsyadal khalqa bisaifi aqbal irsali. Lagèe-lagèe meurumpok keusimpulan bahwasanya baginda Rasul neubri peutunyok lé Rasul nyan neupeutunyok manusia neuh deungon peudeueng di likot meurumpok irsal. Até lheueh neuangkat lé Allah Taala droeneuh nyan neupeugét keu Rasul, lalu Rasulullah nyan beujuang dan tamong dalam huköm, ngon peue neutamong lé Allah Taala lé Rasul dalam huköm, deungon adalah neupeugét ngon peudeueng. Artinya, lheueh neuangkat Rasulullah lé Allah Taala, neubri peutunyok kon ngon babah neupeugah. Pakri cit lheueh geuangkat, mat peudeueng laju nangku. Ék nyoe meunan peungeurtian dalam bahasa nyoe, meunurot lahé matan sang-sang meunan ilakée nangku. Nyan meunyoe meunurot lahé matan lagée nyan ilakée, pakon keu jeuet sang-sang meunan? Li'annal fa'a taqtadi ta'qib. Karena faedah fa kon ta'qib nangku. Na iteumé nangku faedah fa li ta'qib, amatahu fa aqbarah. Lheueh neupeuabéh umu geutanyoe di Allah Taala, fa aqbarah. Apabila abéh umu ka lheueh, laju beubagaih, aqbarah. Kan? Uroe nyoe abéh umu, jinoe jeuet seumiyueb nangku. Summa idza syaa ansyarah. Ngon summa nangku, ngon fa nangku. Summa ka ataf jih nangku. Summa idza syaa ansyarah. Alheuh nyan pakri, anteh lheueh fa aqbarah, baru ansyarah. Na musti uroe nyoe teubuet kubu singoh bangkét lam nangku. Jeuet treb nangku, di na treb Nabi Adam ka u likot nangku. Jadi, dan geupeugah, meunyoe ataf ngon fa, tartib deungon ta'qib. Meunyoe ataf deungon summa, tartib tarakhi nangku. Jadi, lagée-lagée Rasulullah dan lheueh angkat laju cok peudeueng meulai lam kawah laju nangku. Na peue-peue teuma lagée nyoe, padahai balek. Pakon keu jeuet balek? Karena fa arsyadal khalqa anid dinil haqqi bisaifihi nangku. Karena fa arsyada sama dengan kalimat fa. Lagée-lagée Nabi nyang lheueh neuangkat lé Allah Taala keu Rasul, lalu Allah Taala laju tamong di dalam meujuang dengan kekerasan, dengan peudeueng. Meunyoe lagée nyoe makna jih, maka neukheun lé Teungku, hanjeuet. Pakon keu jeuet hanjeuet? Karena hana item di lapangan. Horot hana item, annal jihada lam yusyra' bi fauril irsal. Bal adalah ba'dal hijrati bisanah. Karena bahwasanya neumulai lé Rasulullah dan perintah treun ayat perang kepada Rasul, tidak pernah ditasyri'kan kepada Rasul dengan fauril irsal. Alheuh geuangkat keu Rasul, ka laju Muhammad, kamu siangkat keu Rasul, lalu berangkat kamu berperang. Hana. Tetapi bal ba'dal hijrati bisanati. Sithon alheuh hijrah baru treb. Ada lheueh neuangkat keu Rasul, kon nyan laju ilée nangku. Baru treb neuyue perang. Maka sama dengan jih, kenyataan di lapangan hana meuikot irsal dengan perang, dengan peudeueng, tapi dalam nazam Teungku seakan-akan antara mulai perang ngon peudeueng nyan ngon ikat Rasul meuikot-ikot. Sama dengan nazam nyoe hana geusampurna pula. Jadi, neukritik-kritik lé Teungku laén ateueh beliau dan nyan. Pakon keu jeuet sithon dari irsal baru keunong peurintah perang, li'annahu syara'a fi Safar minas sanati saniyah minal hijrah. Baginda Nabi itu mulai kira-kira jih syara'a fi Safarin, nyang tamong lé Rasulullah itu fi Safarin. Kemudian li'annahu syuri'a fi Safar. Karena bahwa itu diperintahkan akan perang dalam bulan Safar daripada thon nyang keudua daripada hijrah. Sedangkan adalah pengangkatan adalah di likot daripada nyan. Meunan bentuk kama nabbaha alaihil Halabi fi sirah. Dalam riwayat droe nyan meunan neutuléh. Wa qad yuqalu at-ta'qib fi kulli syai'in bihasabih. Wa nuqisha fi dzalik. Kemudian na geujaweueb, at-ta'qib fi kulli syai'in bihasabi, wa nuqisha fi dzalika. Geujaweueb lom hana peue-peue, adak lôn peugét meunan pih. Karena bunoe nyang geukheun ta'qib, makna ta'qib itu wa qad khala bisaifi. Watée ka ikheun meuikot-ikot keu bak makna. Makna meuikot-ikot barang soe barang itu meunurot. Makna meuikot-ikot meunurot nangko. Makna meunurot meuikot-ikot, "Idza qumtum ila shalati fakabbir." Alheuh nyan baca Al-Fatihah. Alheuh nyan rukuk. Jadi kan ada dia Allahu Akbar, ka ada takbir. Alheuh nyan baca Al-Fatihah laju, padahai na dikot jih surat Iftitah nangko. Ha, alheuh nyan baru na aturnya. Jadi meunyoe na geukheun beumeuikot-ikot kan langsung antara detik pertama dengan detik yang kedua. Antara lheueh geuyue nyan sithon lheueng baru habéh, baru keunong buet laén. Nyoe kheun ta'qib cit nangko. Tapi ta'qib bitarakhi. Kon ta'qib bi kira-kira jih dengan cepat. Meunyoe nan neujaweueb lé Teungku, di lôn kon lôn peureulée beubagaih, cuma adalah Nabi neumuprang lheueh na angkat, meunyoe gohlom angkat, gohlom na muprang nangko. Wa nuqisha fi dzalik, nyoe juga geunuqisha nangko, nyan pih geutulak nangko. Nyan hana beutôi cit meunyoe droe na droe neupeuleueh droe hana gét item teubiet cit. Pakon keu jeuet hana meutem, bi annahu la yuqalu dzalika illa idza kanal mazkur. Hanjeuet tapeugét meunan teukecuali ka geupeugah langsong. Nyoe hana geupeugah langsong. Hana geupeugah langsong jeuet treb, pakri cit lagée-lagée kalimat. Kemudian apabila na demikian nyang geuseubut itu la yumkinu wujuduhu, meunyoe barang nyan nyang hana mungkin, hana mungkin kira-kira tapeugét atra keudua, alheuh nyan ata lheueh batée pertama, nyoe meunan. Adapun meunyoe atra keudua mungkin geupeugét deungon atra pertama, peue salah? Han mungkin bunoe wujud jih qabla mudhiyil muddatil lati bainahu wa bainal ma'tufi alaih, antara A dengan B hana mungkin meuikot-ikot. Toh contoh hana mungkin meuikot-ikot, kama fi tazwiji Zaidin fawaladalah. Ada lé meukawen manök kan hana mungkin nangko. Adak beutajam that-that pih kira-kira jih, kan ipajoh jih watée meu-6 buleuen nangko. Kan begitu kawen, begitu ju na aneuk nangko. Cuman di sinoe pakri neupeugah lé Teungku, "Wa huna al-jihad yumkinu husuluhu qabla hadzihil muddah." Meunyoe Rasulullah neumuprang, kan hase ju. Gata Muhammad, ka lôn angkat keu rasul, teubiet u lapangan jak prang, kan mungkin? Mungkin. Meunyoe na hana beutôi jih karangan. Hanjeuet ngon ta'qib Teungku. Wa ajaba ba'duhum, neujaweueb lé sebagian ulama neubantu nadam Teungku, bi annal jihada ghairu mumkinin qabla hadzihil muddah min haitsu adam idzin fi. Kon hana mungkin muprang gohlom idin Tuhan. Nyan. Nyan, nyan. Hingga pakri sithon teuk dah nyan baru idin. Kon hana mungkin lheueh angkat keu Nabi jak muprang. Karena Nabi neuangkat keu rasul sudah selesai. Ha. Apabila Nabi geuangkat keu rasul selesai, buet Nabi hana nyang buet droe geuh. Tetapi peue cit adalah baru neuidin lé Allah Taala muprang sithon dah lheueh nyan nangko. Kan begitu, begitu laju nangko. Qala Syihabul Malawi, nyoe neubantu Teungku bék kira-kira jih kritik ateueh nadam gob. Ya, nyang keuneuk peugah kan? Geutanyoe kon nadam that, that beutôi Teungku. Peue ho geuwét-wét, di ureuëng wét na jalan roh keunan Teungku. Ha. Meunyoe meunan, até takritik, ya, bék nyan hana beutôi. Pakri kiban kritikan, mudah-mudahan di ulôn tuan meunoe. Ya. Nyan hana kira-kira jih meunyoe poh jamok hana mupleue Teungku ka. Ha, meunyoe mupoh jamok mupleue kon meutamah gleh, keu droe hana meudarah ija ka. Karena ka mupleue ka meudarah, seumayang hana meuteumé, payah di arah nyan teuh nyang laén Teungku. Andai kata tapoh bacut mantong, nyan tabeureutok, Allahu Akbar ka. Ha. Mangke kiban, ureuëng biasa Teungku. Ureuëng biasa ni. Meunyoe hana meugeunyi, hana biasa, hana mangat. Entah meugeunyi baru mudah Teungku. Nyan pribadi Teungku. Ha. Nyan hanjeuet tatulak Teungku. Ha, meunyoe ka biasa meunan, lagée ureuëng hana biasa sigoe takbi, meuhana lhée goe, gohlom mangat até Teungku. Meuhana beuet aki takbi, gohlom seunang teuntang. Baru beutôi takam beuet aki jaroe-jaroe, nyan baru seunang Teungku. Itu kebiasaan atau ureuëng Aceh kheun nyan tabiat geutanyoe Teungku. Tabiat geutanyoe meunan Teungku. Hana saban tabiat teuh. Ha, hadih ureuëng Aceh, awwalu kutubiat kheun. Nyang droe buet al-awwalu qad tubi'at, bawaan dasar itulah yang diikuti. Tapeugah jeuet barangkakri barangkaban Teungku. Ha, muphom bawaan dasar Teungku. Meunyoe mieng ngon tikoh nyan ngon kiamat dawa Teungku. Ada tapeulara bakri keu nyoe hai kab, tapi meunyoe likot hai kab Teungku. Nyan tabiat droe cit nyan Teungku. Nah. Peunan? Ya, ya. Meunyoe meunan nyang keujeuet takalon Teungku. Nyan sebagian ureuëng geutakapé. Tapi geujaweueb lé Bang Tuhom, ya, kon droen jaweueb Teungku. Ha, wayah muka. Droen nyan jaweueb, wajar Bang Tuhom. Teuntée Bang Tuhom nyan bék neutakapé atra beliau nyan. Nyoe ban meukeusut. Nyan sama dengan pakah geujaweueb keudroe geuh, hana payah lôn jaweueb keuh. Dijaweueb lé alam teuh Teungku. Lisek lom Teungku nyoe han geujaweueb Teungku. Ha, nyan nan barang nyang sang-sang meunan dah hana takapé pih jeuet Teungku ka. Ureuëng ban jeuet keu wartawan Teungku ka. Na bacut bak nyoe tamong laju, bék takapé Teungku. Karena itu adalah orang baru belajar menulis. Ban jeuet keu teumuléh, mana teumuléh pih hana mangat, tuléh jiwah keudeh ilée Teungku. Watée kasek hai teumuléh teuh hana galak that teumuléh lé Teungku. Ya. Ban-ban na Honda Teungku, na tajak pih boh Honda Teungku. Ureuëng kasek that Honda jang dapak keudroe, meuri Teungku. Watée jak awak negara-negara maju keunoe Teungku, beu jebui warong nan Teungku berarti Teungku. Lam teun diajok, diadok re. Awak nyang ka muak ikat tanyoe Teungku. Tanyoe nyang baru phon troh Teungku. Kemudian, kheun Syihab Al-Malawi, "Wa yumkinu ta'qib haqiqi." Kemudian juga mungkin makna ta'qib haqiqi di sinoe hana peutanggong-peutanggong Teungku. Dengan peue hana peutanggong-tanggong? Dengan adalah tangieng ila qaulihi wa hadihi lil haqqi Teungku. Karena di ujong jih hana lheueh bisaifihi wa hadihi lil haqqi. Nyoe nan antara kalimat dengan kalimat itu na kaitan, bék tangieng sikrek kalimat. Kemudian makna jih hadihi lil haqqi peue makna? Li'annal irsyada bil hadyi kana aqbal irsali. Karena bahwasanya meurumpok irsyad dengan meurumpok peutunyok Tuhan, diyuh gohlom neuangkat keu rasul kon ureuëng na nyang ka meurumpok. Falam yata'akhkhar sallallahu alaihi wasallam anil irsyadi lahdatan ma. Meunyoe meunan, Rasulullah tidak pernah bacut pun neupeulambat daripada meurumpok irsyad apa saja. Peue makna? Karena irsyad bil hadyi kana aqbal irsali Teungku. Kemudian irsyad nyang dengan hidayah, dengan hadyi kon irsyad bil saifi kana aqibal irsali. Begitu Nabi neuangkat keu rasul, laju meurumpok manusia di peutunyok Teungku. Sama dengan ban peugah Muhammadun Rasulullah, ban treun Nabi u teungoh lapangan, "Inni Rasulullah ilaikum." Ka nyoe, sami'na wa ata'na. Prang gom sapeue tan, bak kheun, "Ana Rasulullah." Ini adalah utusan Tuhan kepada kita. "Inna arsalnaka," neupeugah lé Tuhan, artinya neutreun laju. Peue neukheun, "Ana Rasul Allah kepada kamu." Karena tugaih Nabi, tugaih Nabi Teungku Rasul. Yaitu tugaih tabligh, alheuh neuangkat lé Allah jeuet keu rasul, treun u lapangan peugah, "Inni Rasulullah ilaikum." Hanjeuet hana peugah. Pajet Nabi hanjeuet hana peugah droe geuh rasul. Karena tugaih rasul di antara tugaih, kon tugaih menyampaikan tasyri' laén, angkat droe nyan keu rasul juga tasyri'. Kon peugah peue atra huköm, peugah droe soe nyan tasyri' Teungku. Ya. Lheueh neuangkat lé Allah Taala rasul, tapeuriksa keupeue hakikat geupeugah rasul Teungku. Insanun uhiya ilaihi wa umira Teungku. Insanun uhiya ilaihi. Sidroe manusia neupiléh lé Tuhan dan neuwahyu keupada droeneuh, alheuh nyan wa umira bitablighi, laju peugah droe. Peue atra geupeugah droe, lôn Nabi, peugah ju lapangan. Alheuh nyan barô peugah, pulen neuyue lé Allah Taala bak lôn. Nyan adalah sifat rasulun. Kalau demikian, sifat rasul begitu diangkat perlu mempernampakkan diri, "Ana Rasulullah." Adapun nyang kon sifat rasul Teungku, sifat mulia nyang neubi lé Tuhan, neuangkat sidroe ureuëng lé Allah Taala keu wali, sagai hanjeuet peudapui dada, "Ana waliullah," nyan sagai hanjeuet Teungku. Ka dimuliakan Teungku. Karena neuangkat wali lé Allah Taala kon untuk peutroh. Neuangkat wali lé Allah Taala keu salah sidroe itu untuk ikram Teungku. Neubi derajat tinggi lé Allah Taala Teungku. Kon tugaih wali adalah peutroh, "Lôn waliullah." Kon Teungku. Peue na? Di wali satu kelebihan, tapi kon tugaih peugah droe. Di rasul satu keagungan, tapi tugaih peugah droe. Meunyoe nabi dan trôh lapangan hana geupeugah droe rasul, sama dengan hana meulaksanakan tugaih. Di wali teulheueh geungkat lé Tuhan keu wali, peugah lôn waliullah, berarti sama dengan meulanggar ngon aturan nangko. Ata jih nyan kan peudawé dipeue lé kaum. Kan tugaih rasul, peunan tugaih wali nyan dipeue lé gob. Tugaih wali som bak gob. Dak meutugaih wali peuteupeue bak gob sama dengan hana payah, hana sulet taturi wali. Berhubung na angkat wali kan peurumpok bak gob, maka leubeh sulet turi wali nibak turi Tuhan nangko. Han sép tanda nangko. Han sép tanda. Keukai ngon nyoe ho meupi tanda han sép. Meunyoe pih nyoe boh limeng ka tapeujeuruek nangko ka mamèh. Boh limeng asli musti masam nangko. Nyoe bak uram jinawa bak nangko. Nyang keujeuet geupeukon lé ureueng peukon tu nyoe keuh nangko. Han sép syarat nangko. Man berhubung hana ituri lé gob. Cit neupeugét lé Allah Taala ureueng nyan keu ureueng bèk ituri lé gob. Mai tanyoe tapeuri droe bak gob, takot hana ituri nangko. Ya. Pakon keu nyang meunan jeuet, li'annal irsyada bil hadi kana aqibal irsal. Begitu Nabi neuangkat keu rasul, ureueng meurumpok peutunyok laju. Ana inni Rasulullah ilaikum, amanna laju. Hana payah mat peudeueng nangko. Meunyoe nan falam yata'akhkhar sallallahu alaihi wasallam anil irsyad lahdatan, Nabi neuangkat laju meurumpok peutunyok keu gob. Wa ma'nal irsyad hakiki tasyiruhum rasyidin. Meunyoe nan peue nyang irsyad biet-biet, bunoe irsyad jih bisa jadi dengan maknawi, Nabi neuangkat ureueng teupeutunyok. Sedangkan makna irsyad nyang hakiki kiban nangko, itu tasyiruhum rasyidin, neupeujeuet ureueng nyan mandum lé Rasulullah ataupun lé Allah Taala sebagai ureueng nyang teupeutunjuk, ai muhdiyin. Maka ureueng nyan meurumpok ureueng teupeutunjuk. Wa fassaruhu majazan biddilalah. Kemudian mentafsir lé mereka itu geupeujeuet ureueng nyan muhdiyin, itu kalimat dengan secara kon makna hakiki, tapi makna majazi dengan jitunyok lé alat dilalah, sama dengan kalimat nyan saboh makna kon makna hakikat, tetapi makna majaz dengan bukti nyang ikut sertakan lé beliau. Pakon keu meunan, fa in humila alal awwali kana khassan biman amana, wa in humila ala sani kana amman liman amana wa liman kafara. Meunyoe meunan, meunyoe makna irsyad, yaitu nyang pertama makna jih. Peue makna nyang pertama? Akbal ka irsyad, akbal irsal. Begitu Nabi diangkat, jeuet peutunyok lé ureueng laén, nyan saboh makna. Saboh macam teuk makna irsyad, yaitu neupeugét jalan lé Tuhan, neupeuprang, neupeukaru, baru troh. Meunyoe nan, meunyoe tapeunanggong makna irsyad nyan ateueh makna nyang phon, yaitu meuikot laju ngon Nabi jeuet keu rasul, kana khassan biman amana. Nyan laju peutunyok soe? Ureueng-ureueng nyang memang meuiman laju, Saidina Abu Bakar. Begitu pulan peuleueh beurat, lah peudeh ju nangko. Sedangkan meunyoe makna nyang keudua payah nyampur tangan, itu ateueh meunyoe makna keudua, kana amman liman amana wa liman kafara nangko. Lam kalangan tahap nyang keudua juga jeuet keu ureueng mukmin dan roh ureueng kafé nangko. Meunyoe nan geutanyoe teuh lheueh sép geupeurunoe barô item jeuet teuh, jeuet cit. Atawa di gobnyan sibarô phon nyang geudeungoe, langsong meunan nangko. Atawa dua nyan siga dua goe han teubakang, na meusibuleuen barô nyoe, nyan pih nyoe nangko. Jadi sama dengan di jih makna irsyad itu dua. Na irsyad secara kon langsung, na irsyad secara langsung. Irsyad dengan kon langsung, Nabi itu cit hudan linnas. Hudan linnasi nangko. Begitu troh jeuet tanda nyoe nangko. Meunyoe ureueng mukmin amana. Semacam tu di nyoe hana takheun hudan linnas, berarti payah geupeugét dengan hadi lah sigoe teuk hai Nabi nangko. Maka juga dengan karena neupeugét perjuangan, hana teuleupah juga droe nyan sebagai hadin. Nyoe nan ateueh ka neumé beudé Nabi, neumé peudeueng, Rasulullah geukheun hadin. Hana sapeue begitu troh droe nyan icok laju geukheun droe nyan hudan nangko. Teuma nangko. Takalon sidroe ureueng nyang gét ban troh keu nyan, ilôn lagèe nyan laju. Keu liaté laju. Ilôn bah meunan lôn meusikap. Nyan droe nyan sebagai adalah hudan nangko. Troh droe nyan jeuet keu contoh ureueng. Itanyoe ka dua jeuem tapeugah, oh, barô jiteupeue lé ureueng. Nyan hadin keu nyoe nangko. Wa qauluhul khalq, ai jami'as saqalain. Wa qauluhu al khalqi, ai jami'il saqalaini, al ins wal jin ijma'an. Rasul itu merupakan alat peutunyok kepada makhluk. Peue makna makhluk? Bandum alat nyang sakalaini, toh alat sakalaini, insun dan jin non, nyan ijma. Meunyoe nan, Nabi jeuet keu alat peutunyok manusia dan jin, meusidroe hana ureuëng peugah kon. Nabi adalah hudan linnasi dan kepada jin ni pakri. Nyoe, nyoe. Wa kadzal malaikah, teuntang hai malaikat jeuet keu hudan Nabi nyan pakri, binaan ala annahu mursalun ilaihim. Tadasarkan nyang bahwa rasul neuangkat lé Tuhan, teumasok droeneuh nyan keu malaikat droeneuh nyan neuangkat droeneuh nyan rasul, irsalat taklif. Sama dengan lagée geutanyoe neukirém rasul sebagai irsal taklif tapatéh lagée Nabi peugah, Iblih di jin payah patéh lagée rasul peugah, di malaikat pih musti patéh lagée Nabi peugah. Nyan pendapat yang menyatakan irsal tersebut lengkap kepada jin, manusia, malaikat berdasarkan lagée nyan. Sedangkan nyang rajeh, annahu mursalun ilaihim irsal tasyrif, kama taqaddam laka tahriruhu. Adapun nyang muktamad bahwasanya baginda Rasul itu mursalun ilaihim, dikirim kepada mereka itu malaikat, irsal tasyrif. Artinya irsal tasyrif, kon Nabi itu adalah neuatô sampai malaikat. Hana taklif kepada malaikat. Cuma adalah sebagai tasyrif mantong. Rasul itu sebagai hak penghargaan dan penghormatan. Droeneuh nyan kon tukang perintah, kon tukang teurimong perintah daripada Rasul, tapi droeneuh nyan langsung teurimong perintah daripada Allah Taala. Kalau meudiat Rasul kepada para malaikat itu irsal tasyrif kama taqaddam laka tahriruhu. Wa in rajaha ba'duhum huna khilafahu. Walaupun lé sebagian ulama neupeukuat di sinoe, kon meunan, pakri cit kon irsal tasyrif, tetapi irsal adalah yang menyangkut dengan taklif. Amma irsaluhu ila sairil hayawanat, fa irsalut tasyrif qat'an. Adapun neuputôh nyan Nabi lé Allah Taala kepada seluruh manusia, maka nyan irsal tasyrif qat'an. Hana na saboh pendapat pun manusia pih nan binatang na cit keunong taklif, hana. Kesimpulan adalah manusia dan jin nyoe hana dawa Nabi nyan jeuet keu droeneuh nyan keu ureuëng peutunyok. Kemudian adalah yang menyangkut dengan hayawan hana dawa nyang bahwa droeneuh nyan kon irsal kira-kira jih, kon irsal taklif, tetapi pakri cit irsal kira-kira jih tasyrif. Adapun kepada malaikat khilaf. Na ureuëng kheun kepada malaikat itu irsal taklifi, na ureuëng kheun kepada malaikat itu irsal adalah tasyrifi. Keu Nabi, keu binatang, irsal tasyrif. Keu malaikat irsal, bukon irsal. Na ureuëng kheun tasyrif, na ureuëng kheun adalah kira-kira jih taklif. Keu manusia ngon jin pakri, tetap ureuëng nyan irsal taklif. Nyoe nan Iblih dan manusia hai patéh desya. Kemudian malaikat, ateueh pendapat kheun taklif musti geukeureuja, ateueh menyatakan taklif dan tasyrif hana teupeu. Adapun binatang, jeuet pajoh dumpeue, karena pakon hana trok huköm keu jih niko. Hana trok huköm niko. Nyan niko kalau niko, sip mari niko. Binatang nyang haleue dah keudeh, saboh rusa binatang haleue niko. Watée maté keudroe, ateueh geutanyoe han geubi pajoh Tuhan niko. Pakon? Karena innama harrama alaikumul maitata. Watée maté keudroe kepada binatang laut, binatang glé, iteumeung lé rimueng rusa maté. Peue na huköm? Hana. Nyan menunjukkan nyang bahwa huköm kon bak peujeuet. Kon bak peujeuet rusa dan kon bak peujeuet maté keunong huköm. Meunyoe bak peujeuet maté keunong huköm sama dengan bijih, kon keu geutanyoe mantong keunong, keu binatang laén keunong. Meunyoe bak peujeuet rusa keunong huköm sama dengan bijih, kon bak rusa pakon han jeuet tasie. Meunyoe nan adalah huköm peue nyang keunong ateueh makhluk, itu jitrot ateueh lheueh peujeuet barang. Kon keunong huköm bak peujeuet barang. Ya, tabunoe bak orang nako. Ya. Wa in qulta kaifa yastaqimul umum fil khalqi ma'a annahu sallallahu alaihi wasallam lam yursyid man lam yajtami' bih. Fa in qulta kaifa yastaqimul umum, mungken tateukeudi nyang bahwa irsyad nyan keu umum keunong mandum bak manusia. Ubena manusia tapeugah mandum keunong peutunjok ngon Nabi. Mungken. Pakon keu jeuet mungken? Karena bahwasanya Nabi itu tidak pernah memberikan petunjuk ureuëng nyang hana meurumpok ngon droeneuh nyan. Nyoe tanyoe jinoe nangko. Meunoe janji ngon Nabi meurumpok peutunjok, tanyoe hana meurumpok nangko. Berhubung hana meurumpok peutunyok geutanyoe ngon Nabi, maka sama dengan geutanyoe hana musti patéh Nabi nangko. Ha, nyan nyang ka deuh jinoe nangko. Hana musti patéh Nabi Muhammad lé jinoe, karena geutanyoe hana meurumpok nangko. Meunyoe pendapat nyang menyatakan lagée nyoe karena geutanyoe hana meungai pakri, qultu al-irsyad a'am min ayyakuna nafsih. Kata-kata irsyadun itu lebih lengkap. Adakala irsyad binafsihi, kaman ijtama'a bihi, atau irsyad biwasatin, kada langsung meurumpok droeneuh nyan tukang peugah, ada geutanyoe meurumpok irsyad ngon Nabi tapi wasitah. Dah wasitah, geutanyoe hana meurumpok ngon Nabi, meurumpok ngon sahabat. Sahabat hana meurumpok ngon geutanyoe, meurumpok ngon tabi'. Tabi' hana meurumpok ngon geutanyoe, meurumpok tabi'in. Bandum hana meurumpok ngon geutanyoe, meurumpok ngon ureuëng jinoe nangko. Nyan sama dengan wasitah juga. Toh contoh, kaman jaa ba'dahu, ureuëng nyang udeb ateueh donya baginda Nabi. Au kana fi zamanihi, atau gobnyan watée Nabi kon kana, tapi walam yajtami' bih. Teukeudi nanggroe Aceh bak watée Rasulullah kana cit nangko. Tapi hana pernah na riwayat Nabi na troh Aceh nangko. Tapi ureuëng Aceh ka tapeutunjok nangko. Jadi meunyoe meunan, terpahamlah kalimat tersebut Nabi jeuet keu peutunjuk kepada manusia, adakala langsung, adakala tidak langsung. Adapun paham yang menyalahi, tidak mungkin akan meurumpok irsal, murni wa yahdi, apabila hana meusapat ngon geutanyoe nangko. Wa maddatul irsyadi tata'adda bil lam kama tata'adda bi ala. Wa maddatul irsyad tata'adda bil lami kama tata'adda bi ala. Meunyoe meunan adalah kira-kira jih irsyad itu bisa jadi. Ngon peue jih jieu irsyad peutunyok, adakala kalimat irsyad nyang geupakai dengan kalimat nyang na bak kalimat nyoe adalah bil lam, atau dengan kalimat bi ala, dilikot ngon peue geupeugah nangko. Kalimat nyang na di sinan, fa arsyadal khalqa li dinil khalqi. Ngon peue geupeugah irsyad? Adakala makna irsyad itu meurumpok dengan apa nama? Ya, nyoe. Tata'adda, muta'addi dengan lam atau muta'addi dengan ala. Di sinoe ngon peue muta'addi nangko lil khalqi. Ngon lam. Adakala ala nangko. Arsyada lil khalqi. Arsyada ala. Meurumpok peutunyok itu dia dua macam. Meurumpok peutunyok dengan kalimat nyan geukheun ngon kana muta'addi jih. Meu cara bak sidroe ureuëng dengan bahasa peue meu nangko. Ngon pakai dengan meu dengan bahasa lam atau dengan bahasa ala. Meunyoe meu dengan bahasa lam sama dengan jih laén makna, meu dengan lafai ala itu juga dengan laén makna. Wa man abqal irsyada ala ma'nahul haqiqi, abqal lam ala haqiqatiha. Meunyoe nan makna irsyad lagée makna hakiki, makna likot makna hakiki makna irsyad. Maka makna deuh keukai teuk lam ateueh makna droe nangko. Kiban makna yuqalu arsyadani li kadza. Wal muradu minal khalqi, toh nyang meurumpok peutunyok lil khalqi. Maksud dengan khalqi di sinoe, yaitu wal muradu minal khalqi hina adalah Allahu Ta'ala. Yang maksud daripada haqqi, wal muradu minal haqqi huna Allah. Yang maksud dengan hak, makna dengan haqqi, wa hadihi lil haqqi. Wa hadihi lil haqqi. Toh hakun, yang maksud dengan hakun di sinoe adalah, yaitu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan maksud dengan haqqi di sinoe itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan maksud dengan haqqin adalah yang pertama, yang barang yang lain. Lianna isma min asmaihi, karena bahasanya pakon hakun itu satu nama daripada namanya Allah, maknahu sama. Salah saboh daripada nama Allah Ta'ala itu adalah luhul haqqu. Al-mutahaqqiqu biwujudihi daiman. Pakon keu jeuet lianna isma min asmaihi ta'ala maknahu pakri al-mutahaqqiqu wujuduhu, saboh zat nyang pasti na droe nyan daiman wa abadan. Makna daiman wa abadan na sabe, la yasbiquhu adamun wa la yalhaquhu adamun. Meunyoe meunan nyang toh nyang asli na, di likot na, hana iduek hana, bak ujong na, hana meurumpok ngon hana. Nyan keuh nyang kheun nyang asli na, nangko. Adapun na nyang jidahului yoh gohlom na iduek hana, atawa di ujong na meurumpok ngon hana, nyan kon na asli tapi na dalam seubut kalimat. Wa yasihu ay yurada bil haqqi huna, nyang sah juga kon makna lagée nyan, Kon makna ureuëng nyang wujud abadan dan abadin, tapi sah pula maksud dengan haqqun di sinoe ma sabaqahul waqi'. Putéh teubuka nyoe putéh, itam teubuka nyoe itam. Kon makna asma nyang kana bunoe hakikat makna haqqun, yaitu lagée nyang kana peugah di Teungku likot. Wa idhafatud dini lil haqqi alal awwali ala makna lam. Kemudian makna idhafah agama lil haqqi niku, agama bagi Allah Taala, nyan berdasarkan ateueh pendapat nyang pertama ateueh makna lam, dan ateueh makna nyang kedua adalah lil bayan. Pakon keu jeuet nyan ureuëng meutunyok? Karena dengan agama, dengan Allah. Pakon keu jeuet peutunyok? Karena memang Allah nyang memberi peutunyok. Meunan makna jih.